Ukraina flotu aqqında vesiqalı filmniñ tizeri taqdim etildi. Film yaratıcıları ordu bu türüniñ yüzyıllıq tarihını tedqiq ete. Al-azırda ukrain deñizcileri deñiz sıñırınıñ qocaman uzunlığını nezaret ete. Film deñiz şeerlerinde çıqarıla, bu Odesa, Mariupol, Mıkolayiv ve Oçakiv. Ukraina flotu tarihı ve ananeleri aqqında filmni bir buçuq yıldan soñ körmek mümkün olacaq. Bizim vazifemiz, ukrain flotu daa Qırım vaqiaları olmazdan evel bar olğanını köstermektir. Ukraina Arbiy deñiz quvetleriniñ öz ananeleri bar. Bunıñ ile biz 1992 senesinden tarihnı ögrenemiz. O zaman ukrain flotu yaratılması ilân etilgen edi, o vaqialar 2014 senesi vaqialarınen pek oşay. Çünki Rusiye 20 yıldan ziyade ukrainlerge banderovtsı, Qırım Rusiye olğanını aytıp keldi, amma bizim qaramanlarımız öz antına hainlik yapmadı, soñki qadar Ukraina içün küreşecek. Priblizno 70-80 protsentів. Sovet flotunda ihtisasiy deñizcilerniñ 70-80 faizi ukrainler edi ve Sovet Birligi devrinde ukrain ananelerge köre iş kördiler. Vazife, flotnıñ tarihını aytıp bermek, çünki bütün tarihımız kibi de onıñ da tarihı deñiştirildi. Aqiqatnı ve kerçekni tapmaq kerekmiz.